Выль концепциез кылдытон бордын озьы ик тыршизы «Союзмолоко России» огазеяськонысь ӧнерчиос. Озьы ачиз ӵектос 12 арлы чакламын. Та дыр ӵоже йӧл поттон удысэ 23 миллиард манет тыр субсидиос но пӧртэм дотациос висъяны чакламын. Со уксё йӧл поттэм, выль ферма ӝутэм понна, озьы ик вылӥ ӟечлыко выжы пудо басьтэм понна. Та дыр ӵоже коньдэтэ пӧртэм вытъёс сётын берытскоз 30 миллиард манет, пусъё ӧнерчиос. Юрттэт нырысь ик висъяськоз кужмо но пайдаё ужась предприятиослы, кудъёсыз арлы быдэ одӥг скаллэсь 5,5 сюрс килограмм ке но йӧл потто. В течение 12-15 лет получим качественно новую отрасль с совершенно другим уровнем эффективности и продуктивности. Что такое эффективность, продуктивность? Прежде всего, это заработные платы. В рамках концепции мы закладывали, что средняя заработная плата в сельской местности, в молочной отрасли вырастет до 32-35 тысяч рублей. Это достаточно существенные, в принципе, цифры. Озьы 12 ар ӵоже элькунмы ог миллион тонна пала ӟечлыко йӧл поттыны быгатоз. Та дыр ӵоже ик экспорт амалэн вузаськись продукцилэсь лыдзэ будэтоно, пусъё ӧнерчиос. Элькун кивалтэт та концепциез юнматӥз ке, шаермы та удысъя Алтай улосэз азьпалтоз но нырысетӥ интые ӝутӥськыны быгатоз. Концепциез кутэм бӧрсьы элькунмы нимысьтыз программа дасялоз. Со нырысетӥ шуркынмонлы дась луыны кулэ. Ас куронъёссэс отчы вань мылкыд карисьёс ӵектыны быгатозы. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.